Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең» Хакасия программа. Аны апарча Наталья Табакова. Аймах предметтерҷе тиксі Россиядағы олимпиадаларның региондағы чардығы ирт парды. Иң халғанҷызын хакас тілінҷе паза литературазынҷа піліс марығлары ирткеннер. Аның салтарын итче пістің студияның аалҷызы, ӱгредіг министерствозының тоғынҷызы Анна Антоновна Танбаева. Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер, Наталья Михайловна. Хакас тілінҷе паза литературазынҷа піліс марығлары республикада ирт пардылар, я, аның салтарын итсе, хайдағ танығлар идібізерге чарир? Араласчылар саны пӱӱл ирткен чылларның хыринда хозыл парды ба, алай олох синінде халды ба? Піди кӧрзе, тігі чылдағызын мин кӧргем прай анализті, паза пу чылдағызын тың на хозылбаан, ноға тіңер. Пістің олимпиадаға региональный чардыхха килчеткен олғаннар ӱгредіг министерствозының приказы хоостыра ирт поларға киректер муниципальный этапта баллар. 55 балл, анда хакас тілінің паза литератураның 50 балл, и ікінҷі программаның орыс тіліг школаларға 65 балл. Ол балларды 9 класстағы, 10 класстағы, 11 класстағы олғаннар муниципальный этапта алып алзалар, анаң на чарыдылча оларға килерге региональный этапта. Аннаңар саннары тың на піди хозылбинча, ол пір синде турча. Пӱӱл чоохтирға кирек, пістің 77 пала араласты прай пу олимпиадада, хакас тілінің олимпиадазында паза хакас литературазының. Чоохтирға кирек, мында араласчалар региональный этапта, алай халғанҷы этапта тирге, 9, 10, 11 класстағы олғаннар. А муниципальный этапта 7, 8, 9, 10, 11 класстағы олғаннар араласчалар. Аннаңар тӱзімнері пар, салтарлары пар, пілістер олғаннарның чӧпсіндірче, аннаңар мин сағынчам, кӧмес аннаңар чарыт пирем. Пу тоғысты сірер пу 7 класстаң на пастабинчазар, аның алнынҷох, я, 5-ҷі класстаң пастапчазар, пу кирекке оларны кӧніктірерге идіп чоохтап пиріңер аннаңар. Аха. Сынап та, 2017 чылда пістің олимпиада пастағызын полған республиканский тіп адалҷаң. Аның ады аның чох полған. 17 чылда, кем, учёный чӧп ХакНИИЯЛИ-ның алғаннар чарадығ, что пістің олимпиадаға пирерге ат. Михаил Иванович Боргояковтың, пастағы пістің ол доктор, ниме, филологических наук, я. И паза піс чарадығ алғабыс Валентина Евгеньевна Майнагашеваның, ниме, чтобы аның, ол аның, ниме, хайди чоохтирға, ипчізі, ол чаратхан, чтобы пістің олимпиада аның адын ал чӧрген. Ол алызығлар киріле-киріле, анаң кирілген региональный олимпиада, ам пістің чылдың иртірілчеткен региональный олимпиада тіп адалча. Аннаңар хайди даа тиліпчебіс, пӱӱл килізер піске, пирістібіс пічіктер, чтобы Россия синінде пісті кирібіскеннер перечень олимпиадха. Ам салтарларын сағыпчабыс, анда адаларға кирек, ниме, регионда иртірілчеткен региональный мероприятие тіп. Аннаңар піс андар халығ итчебіс кӧместең. Ол халығ киліс парза, че хайдағ оңдайлар азылар? Халығ киліс парза, пістің олғаннар ХГУ-за кірчетсе кафедрадар, олардың салтарлары хоза, оларға баллар пирілер, хакас филология кафедразынзар кірчетсе. Аннаңар мин сағынчам, ол оға холы хозым, прай Россия синінің, ниме, переченьге кір парза. Но піс аны сағыпчабыс, аны только пастағы июньнарға ла пілдістіг полар. Республикадағы олимпиадаға че иң артыхтары чыылысчалар, я. Піди алза, ӧӧнінде анда Асхыс аймаандағы палалар паза Ағбан городтағы ӱгренҷілер пол парчалар. Пӱӱл че ол кибір алысты ба, алай олох оңдайнаң пол парды ба? Ол кибір алыспинча, национальный гимназияның палалары кӧп араласча, паза Асхыс аймағының олғаннары. Ноға тіңер. Национальный гимназияда, если пістің алзабыс 9, 10, 11 класстарда, ӱзер параллельлер. Тӧртер пар пірее класстарда. Асхыс лицейін алзабыс, андағох ікілер, ӱзер параллельлер пар. А Чоғархы Асхысты алзабыс, анда ӱс пала, 9 класстан, тӧрт пала, 10, 11 класстарда ікілер, пірер пала. Аннаңар оларға марығлазарға, кӧп кізі сығарарға сидік. Прайзы пілчебіс, пістің Асхыс лицейінзер паза национальный гимназиязар пілістіг олғаннар кірчелер, марығ хоостыра кірчелер, индивидуальный отбор тіпчебіс. Аннаңар национальный гимназияның пӱӱл 77 паланың 17 пала араласхан. Асхыс лицейінің сигіс пала. А пасхалары аймахтардаң, Шыра аймағы, Асхыс аймағы, Ағбан пилтірі аймағы араласхан, Таштып аймағы, Пии аймағы. И паза национальный гимназияның ӱгренҷілері. Аннаңар оларға Ағбан город. Мында таныхтабызарға кирек, піс олимпиадада олғаннарның пілістерін ікі чардыхти кӧрчебіс, я. Иң, ниме, тілні чахсы пілчеткеннер паза тілні сала уйанарах пілчеткеннерге оларны чарчабыс. А ол пістің тоғыс класста ла андағ. Піс хайди ит салғабыс, ікі программа анда пістің. Пірсі пос тілінең апарылчатхан школаларға программалар, я, пар республикада, и орыс тілінең апарылчатхан школаларға. Пасха сӧснең тізең, тіл уйан пілчеткен палаларға ол олимпиаданы тоғыс класста иртірчебіс, хакас тілінең не. А чоохтирға сағынчам, пӱӱл хайдағ 24 школа, анда тоже кӧп час чоғыл, а ӱзінҷі орын ал полғаннар хакас литературазынаң араласханнар, тоғыс класстағы ӱгренҷі. Мин сағынчам, уғаа чахсы чидіг. Значит, Олеся Илларионовна Улугбашева ӱгретчі, іди тимнепчеткені, пір ле час хакас литературазы, но ол іди тимнеп алғаны уғаа чепсіністіг. Я, хакас литературазы тіл хыринда уғаа сидік, мында кӧп хығырарға кирек. Я, вот аннаңар мин чӧпсінгем, іди Ағбан городтың литературада іди, ой, ниме, призёр пол парғаннары, уғаа улуғ чидіг. Ирткен чылларны алза, ідӧк Ағбандағы 22-ҷі школаның ӱгренҷілері сыйыхтығ орыннарға сыбыра турысчаңнар. Пӱӱл че кирек хайдағдыр? Пӱӱл, чоохтаза, Ағбан город, ниме, орын хакас тілінде ал полбаан тоғыс класстарда. Ал полғаннар пазох пістің Асхыс лицей паза гимназия. Ноға даңар. Анда оларның ідӧк парча программаларда орыс тілінең апарылчатхан. Ам піс аны кӧрербіс, пазох, ну, олғаннар, если тіл пілбинчелер, уйан пілчелер, значит, ӱгретчілерге тимнирге кирек оларны ідӧк олимпиадаға. Аннаңар, хайди тирге, тілі пілбинче или тілі уйан пілчет, анзына, ниме, хайди чоохтирға, хайығ салбин, ниме, кӧрерге кирек, хайдағ палаларға, хайдағ, и чылдың тимнеп, олимпиадный пістің ол заданиелерде прай пістің сайтта пар, ирткен олимпиадалардаң кӧріңер, тимнеңер олғаннарны, пірдее анда астыхчаң ниме чоғыл. Пӱӱлгі олимпиадаларны тиксі алза че, хайдағ ӧріністіг танығлар идібізерге чарир, кем чиңісчілер санында кӧп адалды? Чоохтирға кирек, наа ат сых килді, Боргоякова Алтынай. Ол Асхыс лицей-интернаттың ӱгренҷізі, тоғыс класста ӱгренче. Ол пол парды чиңісчі пістің хакас литературазында, чиңісчі пол парды хакас тілінде. Уғаа ӧріністіг андағ чылтызах сых килген пістің ӱгренҷілер аразында. Ну, Боргоякова Иманы чоохтирға кирек, ол ідӧк тігі чыл литературада призёр полған полза, пӱӱл ікі олимпиадазында іккізінде чиңісчі пол парды. Боргоякова Има пӱӱл пістің хазна экзаменін таллап алды хакас литературазының, кӱстенче парарға пістің хакас филология кафедразынзар ӱгренерге, уғаа ӧріністіг. Уғаа піс чӧпсінчебіс, пістің халғанҷы чылларда, ӱс чылға, хакас филология кафедразында ӱгренчелер сигіс чиңісчі паза призёр. А оларның сығар уғаа, ниме, грамотный паза пілістіг ӱгретчілер. Вот анзы уғаа ӧріністіг. Школаларзар парза тоғынзалар. Ну, науказар парар, может, пірезі. Аннаңар ізес пар, что хакас тілінің іди чиңісчілері кірчеткеніне. Я, ниме, ХГУ-зар, пу хакас кафедразынзар кір полған, ниме, ікі хыстаң пілчем мин, ол Сагалакова Анна, ещё Сагалакова Евдокия. Евдокия. А мының алнында, я, оларның фамилиялары кӧп адалҷаң полған, амды сірер Боргояковтарды хоостар. Я, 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 Боргоякова Аима, а олар прайзы Хызыл Харасуғдаң Сагалакова, ниме, олар тоғыс классха читіре ӱгреніп, анаң национальный гимназияға кіргеннер. Анаң мында идӧк салтарлар кӧзідіп, ам хакас кафедразында ӱгренчелер. Аннаңар мин сағынчам, Боргоякова Аима пістің ол Индіркі Тӧӧдең, анда ӱгренген, а читі классха килген национальный гимназияға. Мин сағынчам, андар кірзе, піс уғаа ӧрінербіс. Че прайзының на чолы пу хакас кафедразынзар салылбинча, олар ӱгретчі поларға итпинчелер, я, пасха вузтарны таллап алчазар, чиңісчілерні алза. А мин кӧрдім тігі чылдағы чиңісчілерні паза призёрларны. Ам кӧрібіскенде, ам хынығ пілдіргеннең, Инга Людовиковна Кызласоваға сығдыратхам, пар ба андағ палалар сірерде, чоғыл тіпче. Анаң сығдыратхам управление образованиезер. Анда мағаа чоохтапчалар. Ӱс паланың хайзылары хакас тілінің паза хакас литературазының 11 класс тоосхан олғаннарның прайзы медицинский вузтар таллап алтырлар. Аннаңар мин уғаа ӧрінчем, парзыннар, піске имҷілер, пасха даа сферада тіл пілчеткен специалисттер кирек, ещё мындағ ол пӧзік пілістіг хакас тілінең. Аннаңар олар за прайзы медицинский нимезі вузтарзар кіріп алтырлар. Ирткен чылларда сірер наа кибір кирібіскезер, мының алнында че пу олимпиадада чиңіс тутхан кізілерні аарлап честеҷең полғазар че. А, ниме, ам ол узарадылар ба, хайди идерге? Ну, піс ам аны апрель айда иртірчебіс. Ам идӧк сағынчабыс, чиңістірбіс. Ол прай призёрларны, чиңісчілерні, вот прай 20, ханҷа, 23 пала. Оларның іҷе-пабаларын идӧк честепчебіс, я, кем ибде тілні, хайди че, тінін тут парчатхан сӧбірелернің. Вот ол палалар же ибде чоохтасчалар, сӧбіреде чоохтасчалар. Аннаңар мин сағынчам, и школада ӱгретчілеріне уғаа алғыс читірерім килче, хайзылары иди тимнепчелер чылдың мындағ, ниме, чиңісчілерні олимпиаданың. Ӱгретчілерні чох адапсалар, кемнер? А вот чоохтирға кирек, пістің национальный гимназияда Казанаева Татьяна Фёдоровна, Идемешева Ирина Васильевна Асхыс лицейінің, Улугбашева Олеся Илларионовна Ағбан городтаң. Піди салтарларны кӧргенде, сынап та, пістің уйан кӧмес парча Шыра аймағында. Паза Ағбан пилтірі. Пістің ол пір ле школа анда, ниме, Чарковтағы школа. Но ам анда наа ӱгретчі Мамышев Егор. Мин сағынчам, харахтары кӧйче, может, сіренер пірее пала тимнеп аларға. Ну, Шыра аймаан алза, анда даа, ниме, специалисттер пістің пар тимнеҷең. Я, ам Шыра аймағынзар пістің Сербегешев Александр Леонидович Топанов школазында тоғынча, уғаа кӱстенче, ам ағылды пала. Мин сағынчам, паза чылға ол, ниме, пірезін тимнеп алар. Хаҷан араласчылар чох полза че, ӱгредіг министерствозы ол муниципальный пӱдістернең хайдағ тоғыс апарча? Ам пу олимпиада ирт парза, пістің прай иділер анализ. Аны иртірче пістің ӱгретчілер тилісчең институттың тоғынҷылары, пӱкӱле иділер прай аймахтарҷа, анаң уже ызылар анализтің чӧптері, хайдағ тоғыс апарарға, паза хайди тоғынарға. Мин сағынчам, оларның семинарлар, вебинарлар полча, идӧк ол салтарларны олар иртірерлер. Уже ӱгретчілернең хада. Анда хайдағ заданиелер полған, хайди анда пӧгерге кирек полған, хайдар хайығ саларға кирек. Вот ол нимелерді прай ӱгретчілер тилісчең институт, ол пістің, ниме пар, кін, по методике преподавания хакасского языка тіпчелер. Анда устап парча Надежда Яковлевна. Наталья Михайловна, чоохтирға сағынчам, пістің пу пӧлік ӱгредіг министерствозында, наука паза национальный ӱгредігнің пӧлии, уже ӱзінҷі чылы пӧгін турғысча хакас тіліне ӱгредеріне качествозын кӧдірерге. Аннаңар пу олимпиада, ам тізебіс, региональный оценочный процедуралар, прай ол парча тоғыс, ниме, качествозын хакас тілінің кӧдірерге, хайди ӱгретчеткен. Сірер, ниме, ол киректі ол теманы пастапсар. Я. Аннаңар даа аны узарадып чоохтирға чарир, ол пістің регионға наа ниме, ам на ол кирілче. Сірер пісер килер алнында Ағбандағы 24-ҷі школада пол парыпсар. Ниме кӧрдіңер анда? Чоохтирға кирек, сынап та, пістің пастағызына региональный оценочный процедуралар иртірілче хакас тілінең. Анда араласчалар тӧртінҷі класстағылар паза тоғыс класстағылар. Тӧртінҷі класс пӱӱн пасты прай республикада. Анда пістің пар порядок, хайди иртірерге кирек, кем, ниме ӱчӱн нандырығлығ. Мин полдым пӱӱн 24 школада, Анна Андреевна Чаптыкова полған 22 школада. И полғаннар прай специалисттер управления образования Ағбан городтың. Аннаңар чоохтирға кирек, общественный наблюдательлер полған, организаторлар, прай ВПР-лар хайди иртірілче, иди андох оңдайнаң иртірілген. Ӱгретчілер, кем апарча ол классты, пірдеезі араласпаан. Аннаңар мин сағынчам, ам салтарларны сағирбыс, прай республикада андох пӱӱн иртті. Ам 15 числода тоғыс класстарда. Піс ам тоже пірее аймахса парарбыс, сағынчам, кӧрерге, хайди ол ниме иртірілче. Ол палаларға хайдағ даа задание пирілче, олар аны толдырыбызарға киректер нинҷе-де тусха, я? Я, аны тимнеен прай пістің региональный координатор полча кем, ӱгретчілер тилісчең институт. Олар тимнееннер прай заданиелерді. Пӱӱн прайзы кіргеннер школалар, аны артын ниме, кіріп, заданиелерді прай, ниме, хайди таратханнар олғаннарға. Чоохтирға кирек, 45 минута пасхан полған олған. Полған, пістің анда пар, піс аны можем пірезі хатап сыныхтабызарға ол тоғыстарны, хайди тіпчелер, таллап. Аннаңар вот андағ тоғыс ол чылдаң иртірілер, ізес пар. Аннаңар ол качествоға, мин сағынчам, уғаа чахсы теелер. Анна Антоновна, сірер тіпчезер, ӱгредіг синін кӧдірер пӧгін турғызылча. А сірер хаҷаннаң пу олимпиада салтарын ит парирзар, кӧрчезер, кемнер анда араласча, пу ниме таныхтирҷыхсар, ӱгредіг сині халғанҷы туста ӧс парыбысты ба? Ниме чоохтирға сағынчам, ам піс олимпиадада анда турғысчалар баллар. Хакас тілінде 100 балл алып аларға кирек пала, иң пӧзік. 9 класста, 10 класста, 11 класста. Ам піди кӧрібіскенде, иң пӧзік баллар, чиңісчінің балларын кӧргенде, 9 класста 86 балл, ол пӧзік балл чирге чарир, но 100 баллығ пала чоғыл. Че ирткен чылларда андағ балл полған. Ирткен чылларда полған, а пӱӱл чоғыл. Хакас литературазында 80 балл иң пӧзік поларға кирек. А чиңісчілернің аразында чоохтаза, иң пӧзік балл 75 балл. Ну, 5 балл читпеен 80 баллға. Но кӱстенерге кирек, андағ пістің полҷаң, я, чӱзер балл алҷаңнар олғаннар. Аннаңар, может быть, анзын хайда-да анализ идерге, хайда пістің ол пілістері олғаннарның, ниме, читкіҷе нимес. Аха, паза хайдағ оңдайнаң андағ пӧзік піліске читчелер, я? Я, хайдағ паза андағ орта, аха, анзын. Ам аны прай пӱкӱле анализ идербіс. Чоохтирға сағынчам, пу олимпиада пістің же ол таланнығ ла палаларды же, ниме, сығарарға пӧгін турғыспинча. Пістің ещё пӧгін палаларны, хайди тіпчелер, профессиональный ориентация идерге кӧніктірчебіс, чтобы олар хакас тілінең палғалыстығ, ниме, профессиялар алғаннар. Ам, кӧріңер, пістің тӧртінҷі класстаң сығара, я, піс уже тӧртінҷі чылы палалар араласчалар школьный этапта. И олимпиадный чӧрім алғытча, ниме, 18 чылдаң сығара тарап сыхты. А олимпиада же ол иртірілген хаҷанох, 90 чылларның алнындох полар, 30 азыра чыл. Но пу олимпиадный чӧрімні пастап, піс 18 чылда пастап сыххабыс. Анда уғаа ӧріністіг, пістің олимпиада чиңісчілері 90 чылдағы, 2000 чылдағы, піс оларны таплап, хайы чылларда чылдың честепчебіс. Асхыстағы лицей-интернатта паза национальный гимназияда ӧнетін профильный класстар пар. Че паза, ниме, анаң пасха чахсы чидіглер пар Аршандағы школада, ниме, хакас тіліне паза литературазына хоза частар киріл парғаннар, я, паза ниме ӧрінібізерге чарир, махтанҷаң хайдағ нимелер пар? Ну, пістің чоохтирға кирек, вот, Аршандағы сынап таа школаға 4 час кирібістілер, а то ӱзер ле час полған. Мин сағынчам, салтарлар полар. Паза ӧрініс пар, чиит ӱгретчілер саны ӧсчеткеніне. Пӱӱл пістің, ниме, 5 чыл тоғын салған ӱгретчілернің санын алза, 21 процент чииттер парчалар тоғынарға. Школаларзар, кӧріңер, мин тіпчем, Чарков школазында, ам Аршан школазынзар Кичеев Владимир парыбысхан 21 чылда, Индіркі Тӧӧде Тюдешев Дмитрий, Василий, ол анда тоғын парча, тоже чиит ӱгретчі. Сагалакова Наталья Николаевна анда тоже тоғынған ам, ниме, тынағда. И ещё иреннер парчатханы чахсы, что школаларзар чииттер. Асхыс лицейінде чиит ӱгретчі тоғынча, Калининдегі школада наа ӱгретчі килген. Вот 20 процент уже 5 чылға чағын тоғын салған ӱгретчілернің саны уғаа ӧріндірче. Хаҷан даа полған ол 5 процент, 7 процент, ам кафедра тоосхан чиит, ниме, ӱгретчілер парлапчалар тоғынарға школаларзар. Уғаа чахсы, и, ниме, ӱгретчілер читіспинчеткені пу хакас тілінің, литератураның андағ сурығ турбинча. Паза пу частар хозылчатханы че хайди сағынчазар, мыннаң ары че соондағы тустарда пу ӱгредіг синіне чахсы салтарлар хозарлар ба? Частар хозары пістің ӱгредіг законында ол прай пӧкче школалар. Оларға уғаа кӧп полномочия пиріл парған пӱӱнгі кӱнде, хайди ӱгредерге, хайдағ программалар аларға и нинҷе час хайдағ даа предметке пирерге. Вот аннаңар Аршандағы школа пӱӱл таап алғаннар 1 час хоза идерге. Полған на школаға пирілче андағ оңдай, но пістің Ағбанда анда 6 кӱн ӱгренчелер, аалдағы олғаннар. Ағбанда пістің Пастағы класстаң пис классха или алты классха читіре 5 кӱн ӱгренчелер. Аннаңар 5 кӱн ӱгрензе, частарда анда хозарға уғаа сидік. Аннаңар Ағбанда тың на хос полбинчалар. Че ол тоғыс пістің олған садында ох пасталча, анда ӱнетін группалар, хакас группалары пар, андар килген, чӧрген палалар ідӧк хакас клазынзар кір поларға итчелер. Я, Ағбан городта пістің, чоохтирға кирек, чылдың хоосча, ниме, олғаннар олған садтарында ӱгренчеткен, паза хайда группалар асчалар. Вот воспитательлер, пістің даже пу кафедраны хакас филологиязын тоосхан, ниме, выпускниктер, олар олған садтарынзар парчалар тоғынарға воспитательнең, и хакас тілін апарчалар. Уғаа кӧп чииттер. Олған садтарында пістің уғаа кӧп чиит воспитательлер, хакас тіліг, анзы тоже идӧк ӧріндірче. Но чоохтирға кирек, пасталығ класстарда пістің ӱгретчілер частығлары кӧп. А пістің андағ ӱгретчілер же ам, нимеде, ХГУ тимнебинче хакас тіл хоза. Ол халған чылы, по-моему, выпуск полды тігі чыл. А ам пістің Черногорский техникумда тимнепчелер. Піс урокты одырарға киліскен, ол нимеде, пастағы, ікінҷі курста, ну, хакас палалар анда асхынах, мин сағынчам, кӧместең чоохтарчабыс, что анда тимнепчелер, чоохтазарға киліскен анда Есиндегі школадағы, Усть-Таштыптағы школадағы хызыҷахтар пос тілін пілчеткен. Ол, ниме, студенттер пар, зес пар, что олар тоозалар, пастағлығ класста пар тоғынзалар, пос тілін апарарлар идӧк. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге киліп, че тустап, пу пістің сурығларыбысха прай нандырығлар пирген ӱчӱн. Тоғызыңар мынаңар тӱзімніг парып одырзын, хакас тілі тилізін, чуртазын, ӧссін, я. Че, алғыс, Наталья Михайловна. Че. Анымҷохтар. Анымҷохтар.